nyang seutôt-seutôt bangké asèe. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagèe asèe. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brôk that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teutaréh donya, donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudéh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teuh meulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang pa HP saboh. Kadang peue-peue lé deh telepon ku. Poh 3 malam, mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone tajok lé aneuk, meugeutelepon dah aneuk i rumoh. Kring geutelepon, ban eu nombor mak, neujak beuet. Neujak beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujak beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh dakheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku, ilôn kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Tatanyong bak mak, "Kiban mak?" Kusot lé mak, "Alah aneuk, oh, sijuek that. Lupiah that aneuk, oh, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujak kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, oh, poh 3. Geutôi lé mak, meunyoe han kajak jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet. Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat? Meukat kupi, nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureueng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureueng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupol u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudato. Geubeudôh ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan ini tantang cari puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureueng puthong bak cara ata u muphom. Ini abah-abah nyoe raya keudimangai bak tajib. Ladôm na ureueng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam du ié hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureueng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak that cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureueng, man peue lom teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat? Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureueng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niro pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugah lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureueng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Insya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang bom sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Cing, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Aneuk miet dua boh, aneuk miet ka itanggong lé peumeurintah. Lheueh nyan dumpeue ka itanggong, tapi bak péng nyan, nyan hinan kriet bacut. Nyan beurangkat sawa geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe meunan cit menyambut tahun baru Islam nyoe. Ci neu-eu nyang na meureukon timbak, dum, dum, dam, dum, simalam beungoh ngon meureukon. Nyang hana meureukon lôn kalon lam kota Langsa, i kota Langsa uroe nyan, hana meureukon nyan yub trompet. Ya, nyang gura kon lam moto mantong, kutrok bak ateueh becak ngon trompet. Pom, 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 pom. Peureunah thon nyang ka u likot, itam i kota Langsa, hanjeuet na, peue kheun, pawai-pawai wét-wét bak teungoh kota kareuna tahun baru Januari. Ilét i kota Langsa, meusapat ureueng iho Kuala Simpang. U Kuala Simpang ijak. Ikeudeh ramé-ramé, teut meureukon. Nyang hana meureukon seunang that até thon barô, engku sampoe toh geuntot-geuntot malée. Pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Mampu ka suh. Hai peue-peue ka suh, Teungku. Sabé, Teungku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureubah. Reuncana ulôn mita udeueng ku. Teuma lagèe abah nyan ku. I peurumoh ku, ai ku pike ku. Pakon? Ilakèe HP Teungku sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue nyan meukat sabu-sabu droeneuh meunoe ku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe tiga Teungku, roboh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuela, dah man paih bak muka ku. Ha, ku dudoe ku peulewat tiga Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak tiga teuk lé ramah aju, empat lewat Kuala Simpang ramah Teungku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah, "Oh, Teungku lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat bang ulang tahun." Nyan tekan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu, lu cetak meu-25 boh, bang. Kalender keudroe di dalam. Am bagah teubiet. Kata nyang sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" Lôn, haba nyan Teungku korupsi. Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat. Lagèe haba nyan Teungku. Pakon droeneuh peue ka suh? Lagèe haba nyan Teungku, karena hai korupsi Teungku. I peurumoh ku ilakèe. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông roh nyang kuramah ju Teungku lé 2 miliar. Ha, ma padum thon, Pak? Hom sang mungkin hi na 25 tiga apa? Meukan 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon butuh ambulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureueng inong limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bibit, saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah iteubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn piké lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat." Untông na geutôi teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupiké, bak kée neujak piké. Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupiké lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée göt mandum. Di teungku cit tujuan geupeugöt, tapi teutrok keunan han item göt ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. Na deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureueng jak u Arab. Göt Arab han? Arab göt, ureueng jak nyang pikeran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika göt. Ék na teubayang neuh keu Amerika göt. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika woe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu göt that jih nyan. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuk muda nyan, bék karu nyan. Ai. Oi. Keudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Bah lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watée tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon jaja nyan ekstrem. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri ya tu. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh bék salah lôn tuan ipeugöt tenda lagée nyan. Lagée nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watée ikoh jaroe pancuri, pancuri ikoh jaroe ipeuék aju lagée ateueh panggong, icok pancuri itarek aju ipeuduek ateueh meja, imat sidroe imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, Kafé peugah keu geutanyoe ureuëng Islam, Bang Arham, meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureuëng Islam, hana meulanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na huköm internasional, undang-undang prang, nyang peurtama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajée, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuëk miet. Aneuëk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhée ureuëng inong, ureuëng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureuëng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, pi-pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureuëng inong. Aneuëk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sabab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, bukon seukutu Amerika. Iprang Palestina, watée iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuëk miet, ureuëng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagée ipoh geutanyoe ureuëng Aceh masa adoe. Dub na jai korban syedara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong meunjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dub. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dub. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nyo kan? Bék lé nyo talôn peugah. Kam nyo kam kulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dub na jai maté ureuëng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Apa Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, utanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Beutôi lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nyan geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe di Jabal Rahmah nyan ban trok, ieu tanyoe peulom awak barô-barô trok, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakée teuk péng, 300 ribée lakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok peulisi Arab, iplueng awak nyan, uu, lam lueng ilôn. Lam lueng jimusoh. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab han ceumeucue rhot dompet, meusipak-sipak dompet, han icok lé awak Arab. Pakon yoi manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet han icok, bak tanyoe Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté, awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab han jeuet meuzina di Arab. Watée aneuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk antek ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab han jeuet. Ya ureuëng awak-awak nyan. Pakon jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem mabuk. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe di Arab meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Ék nyoe man?" "Nyoe Abu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab nyan?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika nyan. Peue ta Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan, hana Abu. Geuseuôt lé Abu, "Hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte." Na ka deungoe, na ka teukan nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? Hana Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak sitat lonte. Ilôn kujak keudeh kujak sitat meuseujid, kusitat pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kasitat, kasitat lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah tanyoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe suab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plak peuék. Meukomen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kon keu po TikTok ikomen, keu kée kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuëk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu kali dipeugah Madinah pulo. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka sering tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'id. Cinta keu donya nyoe pang ulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun, "Ad-dunya jifah." Donya nyoe bangke, nyang seutat-seutat bangke asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan drup ban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teutakreh donya, donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teuh meulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang peue HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon ta aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban eu nombor mak, neujeuet bot. Neujeuet bot. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet bot. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh hom, teungku, ilôn kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Datang bak mak, "Kiban mak?" Kusot lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé mak, poh 3. Geutôi lé mak, meunyoe han kajeuet jak kah keunoe kujak lôn keunan jeuet. Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat? Meukat kupi nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk akhi. Sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureueng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureueng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupo u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudato. Geubeudôh ya bot po teu u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan ni tantang cari puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureueng puthong bak cara ata u muphom. Ini abah-abah nyoe raya keudimangai bak tajib. Ladôm na ureueng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam deuh, iya hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureueng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai deh beuke. Tapuwoe bak that cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureueng, man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat, meu'en bola na manfaat untuk akhirat? Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureueng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niro pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantoi peugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, Andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana mumat meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureueng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Ya, lagée keuboh ie, persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Ie, persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ie. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak prueh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rizki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot mo. Rupanya imeukawen pih teuh lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon hinan meutuléh jodoh, meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe hai tem kaya-kaya. Ya, igob ka bintang tujoh meurumpok idéh Sigli bak ijai kula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Sigoe-goe jeuet lé bintang tujoh. Mak puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugét Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue. Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluek geugleueng Ka'bah Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ngku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, jeuet tapeugah panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia peurtama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Kana ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, kuta Makkah, kota Makkah. Watèe musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watèe lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watèe ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langèt." Kalon u langèt. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watèe trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugöt. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watèe neupeugöt-peugöt Ka'bah nyan, rupanya teungku, watèe peuduek batèe manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watèe nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék ateueh batèe, geugilho ateueh batèe nyan. Rupanya watèe geugilho ateueh batèe nyan, geucok batèe laén, geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya batèe nyan ibeudôh nguhiep, ibeudôh. Lagèe pakèk hidrolik batèe. Iék keudroe batèe nyan. Watèe geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kunèng nyan keunan. Lagèe lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue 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 makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batèe nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batèe Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batèe lam syeuruga teungku. Batèe lam syeuruga. Singoh di akhirat batèe nyan geupeulôp lam syeuruga, Tuhan. Batèe nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureueng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batèe Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watèe lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureueng Aceh Pidie. Ilôn sabé meuklèh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureueng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyang saboh glah mungken sang lé awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto sigoe, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watèe lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah leuet di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah leuet, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watèe tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabé-sabé lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuleuwét-leuwét lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watèe troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah leuet, yah leuet kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan. Hajar Aswad timang wacée. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulét ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seudat nyang inan Kuta Kayee. Maka na di Aceh, awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, tak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangon, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bungsu, keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka jak keu lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyan geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Uh, na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt, "Uh," geuseuôt, sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabé-sabé geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lewat haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Uh, uh, uh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, geutanyoe meugeupingkui dan meugeupula dan, tapi timoh cit. Nyan, kalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt, oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kursi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kursi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kursi roda. Ngon kursi roda aja. Teutrok keudeh treun kapai pih hai putreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka, na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudah meugeuék di, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng seuôt, "Uh!" Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh haji. Luweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I tanoh suci 15 uroe halangan. Seudangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuék lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob hajah. Itanyong lé gob kiban hajah ideh, "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat ideh." Rupanya geujak keudeh jak meupeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, oh, ya Allah, Tuhanku, kok hebat dah, aneuk tuan peugah pi bak kah. Teuma ku meudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom tiga teuk beuh. Untuk hana kheun, ata awai hana paih. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh ciriek, angkat ciriek nyoe, nyoe ciriek kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciriek kuneng. Keupeue ya Arab empat lansa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geuh bai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh keu pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teudapat laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum lôn taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Aci deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe babah. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe babah. Nyang keujeuet di Arab na boh hana babah. Di Arab na boh hana babah. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, kai pula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga sakheun, padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba ngku. Arak saboh empang teumèn raya, nyang bak raya boh Taiwan. Padahai bak nyang hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi, ya Allah, beuna boh, bèk na bak. Nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat, pane teuma keu boh pukat. Dudoe rata rumoh, nyang boh leumpong. Boh saôk, nyang keu bak boh tagai, nyang hana bak. Itanyoe ya Aceh, umbalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jalan teulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam seulawah boh labu beunoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ya, meunan. Ka. Putai lé ka uji nah. Ha? Sallallahu alaihi wasallam. Ya, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Aleuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagèe bak tanyoe lôn kalon ka peugöt lom masjid. Ha, tapeugöt ju beulagak tapeugöt. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugöt. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugöt masjid apong. Ateueh ié tapeugöt. Tapakèk drom yuk. Tapaseueng ié ék keudroe masjid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Aleuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureueng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan tanoh lheueh peugah Tuhan ubé noe raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, Cina. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Ahli nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue ta buleuen mulia, itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Ahli nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam dum, ureueng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie barosa, bak ipereksa bak jeunela rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunela, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureueng-ureueng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ie geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunela, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ie meulimong. Ya, geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang teubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan geutanyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sabab rupanya bak pintoe syeuruga pi kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureueng teuh maté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureueng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku, ka keuh kupreh teuh maté ukheun." Yo, teuh han meuteumong kheun. Sabab geutanyoe maté nyan ka lagée ureueng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureueng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureueng teungoh geuduek-duek bak keudè, tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, oh, ada neubeudôh lé, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, ureueng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa, la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé, geutajai biasa-biasa tu kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé nan deungoe arah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, aneuk agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku, "My God." Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté, nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue ta penyebab han teumeung kheun la ilaha illallah? Yang pertama, durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alkamah jameun. Na cerita Alkamah keu ka, sang nan lôn peugah ka cerita Alkamah. Watèe maté ka hanjeuet keu la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng chik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureueng chik. Alheuh nyan puta lom, peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Ya, teumasok meuupat. Meuupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng meuupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Karena seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon teuseunang gob. Roh cara ai. Hai eu teuseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan gob. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Ék nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayèe sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kèe Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak keukal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh dapatéh. Nyan ni, ureueng-ureueng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntèe nyang padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntèe nyang ilansa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku 23 pangkai. Icok inoe 18, deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Puta hikmah geupeugöt donya, maka na donya ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana tanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mo. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mo. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang keu nyan. Bak peureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe bah abéh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt donya, akai woe Iblih lông, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya jak u laôt, cit deungoe bah abéh. Kon jak kawén kot. Kon jak meupukat. Kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syurga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jéh, eungkot jéh, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt nyoe peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt neupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum kana lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon ko bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyoe i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Thon Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu yang tasot. Oh. Thon Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Neuteupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu Gika seumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyan ju lom. Bukai lah puwek ka keunan keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ka sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang mulia, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh lhée neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon, nyang keujeuet bak piléh ngon mantong ngon ka meuhi. Cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka cit neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah syah nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salaf sabe-sabe salaf. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Tajak bak jalan, ta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng nuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto mewah geuidong. Nyang hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tuoh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku. Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok, rukok lé lheueh piep rukok takheun, "Teungku. Aci neudeungoe Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, "Neudeungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Omah, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe atawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe teungku, oh, patot ka na deuh-deuh meuseujid, ka deuh seutôt bieng teupak sabe. Patot keu mugreb göt meuseujid, lôn lampung bieng mantong krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba uru, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan, bèk ba-ba u rumoh. Kiban teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. I tanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. I tanyoe lagèe ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. I tanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bèk watèe meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, i tanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I chat ju that tup that tup, i ceumeuchat. I tanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak i teumeung péh plôk-plôk chat lom. I tanyoe ho bak tuasan teuh laboh bukan ijih rumoh tanyoe ro. I teumeung laboh, i teumeung laboh, i tiek lampu ago langsong aju, i bahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takét ngu. Ha, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Utai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet tapeugah u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nyan neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagèe tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulèe na neueu keu ureueng icôm-com jaroe, na ton neueu ureueng nanti meurumpok icôm jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagèe icôm jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan, ulama-ulama ka meunan taicôm jaroe lé gob. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, i tanyoe na hawa teuh beulagèe nyan. Hawa. Tu nami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu ibalek-balek jaroe keu. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek keu. Mam ju jaroe tanyoe lam geutiek keu, jaroe keu nyan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe ka na nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu, peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali nyan takheun ju tinggai latih mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icôm jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan cak wai tanyoe lom. Tum, su beudé deungon tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Leuh ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Tak jai dikira, meutakira-kira nyang meutabik ahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira kèe, ka kira keudroe keuh. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trép tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuk awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Barosa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi barosa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh keu ulama, ulama teupeudaléh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe uroe nyoe meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peujeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nantikan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peuthat jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, peutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacai teumpurat beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma dum. Keuneuk lahé aneuk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong meurupakan manika, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teupengumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujima dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Nan tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u lanta sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u lanta nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulayi tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan bah, nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak peuriksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka, ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke a, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar keudroe. Engkah meuteumé. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia pun, hai keluar, keluar keudroe lé ureuëng. Pane nyoe keluar, keluar. Tika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Ini kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok. Ka, jak tanyong rata rumoh ju tanyong. Bu, na mumé droeneuh? Hana. Ubena ureuëng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak, poh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bék tamong di rumoh nyan. Hana peue peuriksa, ka lheueh peuriksa ilôn, padahai jih pita peuriksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun kon gata poh keudroe teuh." Keuneuk neuceukak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meurôh duek-duek aneuk tanyoe siat. Meunan ju bak takue. Tak ke bak Rohingya keunoe kajak. I laôt kulét, i laôt brek trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Barô sa i laôt, han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata tipoh ék tatheun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Meunyoe iteumeung lé jih ureuëng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ié nangku sangkot keunoe, sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong ôn nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyut. Tinggai gah lah ya Allah dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak mitée. Hana iteumeung lé bui, rungkom lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyut, hanyut ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyut lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk huo laén meurama kèe, han keuneuk huo. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nya, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nya, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe apoh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong teuh, kri geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku ya Allah, neubi idin ya Allah keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan ya Allah. Tuboh kujok keu jih ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droen ya Allah, nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tambor, han tambor bak ék. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp lagèe saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keuh di bang ôn ngon dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keuh tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tahan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, Meunan tok-tok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak batang tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah. Asia. Nyoe pat, na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe, beuh. Soe lé Asia, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asia, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asia, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Hei, tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talông minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh rot pajoh. Mampu deh nyang meunan lakoe watèe teurimong dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, ya, watèe ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asia, wangi that-that. Nyang keuh inan jurubah, bom jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Watèe jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asia, Asia hana jeulaih buklan. Teungeut that. Malam singoh beuh. Ha, malam singoh keu nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana neupeubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asia. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan? Pokok jimunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asia nyan, Asia. Rupanya geudoh Asia geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asia. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan, meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém nyoe. Neupeugah di ilong pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawèe ngon peugawèe, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawèe ngon peugawèe peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang barosa na ureueng Aceh meukawen ngon Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon, ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova, nyang geukirém Fortuner di dalam rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan tai jek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyan meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan neukalon. Ya, hai ureueng keumawe, nyang uga kawi. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pakon eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulèe beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulèe taneuk kawé bacut, nyan payah boh cangguek. Nya kan? Cangguek keumpeuen. Meunyoe bacut hana rayeuk, berarti cangguek pih bèk rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulèe bacut beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purèe gantung. Cangguek purèe keumpeuen tajak kawé yèe di hi laôt. Ék kab. Ék kab, meusiglang taboh keumpeuen keu bunoe tajak kawé yèe, ék kab. Watèe takawé yèe Teungku ka teuntèe surèe keumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue ata nyang peureulèe. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulèe meulintèe teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulèe. Jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh tangen, nyang putéh, taisôk sidop Swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bèk enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Ék ta-eu jih, taisôk jak teuleukom lagèe manyèt meuteumé lam kubu ka 15 thôn. Udép lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watèe tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bèk model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulèe lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkôt ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayèe hanya tiek ju keunan, bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban ta-eu ureueng marok nyan guna nyang kon bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot ta-eu teukem, teububuet bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thôn di Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malèe gagah. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thôn idéh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab neuh, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyang ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, neuh ka ikab, neuh ka ikab. Geutanyong lé ureueng, man 8 thôn barô ikab, Teungku. Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab tapi. Ha, janjan trok meusigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Peue aneuk lé? Ah, jai. Peudeh apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang tu. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peue ka keunan. Ai, tinggai tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyan bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ka beutôi suwiek." Suwiek hana payah that ka, empeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idong. Nyan. Meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh Teungku." Ureueng nyan baru peukawén dan 2 buleuen nyan ka ilakèe-lakèe lam saboh teuk dia ilakèe. Beutôi nyang suwiek, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti Asiah, neukheun lé Asiah, "Hai, ho teuntra kah, buka tông, ci buka tông." Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teuh peulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Cit reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu deh nyang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé pupuk ka keunan. Ka Rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, deungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Wah, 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 meunyoe basa tanyoe, wah, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta aku gaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungök cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, ukok jumoh teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayon-hayon teuh janggot. Meuhayon-hayon janggot, layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusut nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom mirasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nah, hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat tingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ié rayeuk, ié ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureuëng syik nyang keu ma teubarokon, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh, ma eh. Aduh, ma eh. Ma eh. Ah, ma eh." Untung na keutuek lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Ya ka sakét, ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keu geupeusakét nyoe. Ya, kala. Rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng ni. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrôp-grôp lam Asiah, keupeue dan nyak koh takuai aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Beutôi lé Asiah, idroeneuh ngon aneuk miet jadeh. Isuet lé Fir'aun, jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet. Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geuteu'oh lé Asiah, hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Poh hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teumeuh saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa? Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam, tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui. Meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubena ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui peuleuk lam babah. Ban meupeulok lam babah meututong di lidah. Puh, geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Ingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu." Nyang keujeuet asai kali peuen-peuen dah jipeugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan jipeugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teucat Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teucat Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun, Fir'aun pih ka teucat ngon pasukan ni. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man?" Tagisa u likot, maté. Empat laôt dikeue, groe lam laôt ju. Hanjeuet keumeulangô Musa, oh. Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok teuk Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bifi geulong? Kok lagak jalan nyang mata Neu masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai hanco jalan, teuh jeueng keu laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meujak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk, iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyoe carông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Sadung ngon jih lom. Ka. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, peue ta? Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watèe karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, peue ta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, ingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeugaro inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih, peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya, trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikèe. Bak lampu agoi mumat. Rab maté kuipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak luasan gob, han lé, han lé. Ya panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Ingat, han lé, ya Allah, kupeugaro lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakèe amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyan keu, main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakèe taubat. Kheun Allah Taala, utôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, kurôp geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watèe keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watèe cirét, meuratéb watèe, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watèe cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, itu bi. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakèe beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh. Meudoa watèe cirét, meuratéb watèe, nyan watèe geumpa. Goyang. Nyan baru, la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat geumpa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jiragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih di nan ureuëng nyang watée tsunami. Kon di nan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureuëng geudang ngon honda, pam reubah. Ureuëng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureuëng Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina sira iplueng, "Lai, lai, lai." Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah." Lakoe pajeuro, di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi teuh pajeuro Tuhan. Watée lheueh bloe pajeuro beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, pajeuro barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah, Tuhanku, hana kubah bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh musabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb teuh musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajeuro, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb jih musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureuëng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meuratéb? Pat takue, eh? Bang musabah ijak, ukeue supir itambai supir, keudeh jak. Mandum hana meuratéb, oh mau lé, tung, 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 tung. Hana meuratéb, pajan meuratéb, ere lam lhok. Geureubum lam lhok, ban siga ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, pajeuro ya Allah. Pajeuro ya Allah." Lakoe pajeuro, di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun pajeuro ya Allah, meugeubi teuh pajeuro Tuhan. Watée lheueh bloe pajeuro beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, pajeuro barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah, Tuhanku, hana kubah bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh musabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb teuh musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajeuro, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb jih musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureuëng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meuratéb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir, keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meuratéb, pajan meuratéb, ere lam lhok. Geureubhum lam lhok ban sigoe ban saboh moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watée cirit, meuratéb watée ka sakét, ka tinggai keutu. Rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meuratéb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Puruk geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureuëng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureuëng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, "Teungku neujak u Mesir." Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kée, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena selamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 Muharram, icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan, peugah khauri laôt. Nyan. Sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atawa geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. Peuthat treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Ka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuëk ngon gob, barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khanduri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri. Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak pui keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khanduri. Ahli nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuëk. I mak tuan ka pép-pép, bari geukheun mak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuëk. I mak tuan pih geupike peugét aneuëk miet lagée peugét timphan jeuet tapép-pép meunan. Rupanya dudoe ka na aneuëk, watée na aneuëk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuëk na khanduri, khanduri nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh adeueb lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jih buet lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jih han kuteupeue peugét, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan? Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watée tapeuleumah ureuëng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusti contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureuëng inong sidroe. Ka jameun ka keutat galak geukeulong, geuhawa, geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusti nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watée geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong meunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh laju, lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe laju lam kado, ahli nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuwah, beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh." "Gét, gét. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wa dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureuëng syiek lôn nyang ka hana lé gét, neuniet keudroe lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watée dakwah lagée nyoe meusti roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lé lhée goe ka nyoe. Nyoe meusti contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyang minang geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureuëng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajée, hana kuduek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak geuh kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana göt. Watée nyang göt talakée bak Allah. Ya Allah, bi péng buloe, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajée jah, ya Allah. Siap watée ék tacop bajée jah, taduek peulamin ngon bajée jah. Tée tajak u kantô ngon bajée jah, tée jak u meuseujid ka ngon bajée oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè punoh barang di dalam, alat bangunan punoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajée oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang punoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi tée geujak meuseujid ngon bajée bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Keuneuk adak meudeh kon lagée nyan. Bajée lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe tée silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, tée u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh ai teungku. Pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid teungku. Gadôh silop. Nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid. Peucit silop hantom ijak u meuseujid. Nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh. Siapa ban tateubiet gadôh silop? Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Sini pike keudroe siat, ya Allah. Bak rumoh droeneuh teumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Pokololo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kon silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa lôn kalon bak meuseujid tanyoe punoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthat geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukurnya lagée nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, teungku, teuh taeu lagée bot Myanmar hi. Lagée tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Entée ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat, entée peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teuh jak bak gob, i rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang misalnya. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyan keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk u teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk u teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya neumanyak ya. Ka mulai bunoe, rokok ka sebenarnya ka bunoe kamu mang ngaran hampa peugah gara-gara ji. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi neumanyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah baru teungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk u teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ha, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, ni punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teulakée meu'ah, lakée meu'ah, gohlom teuntée paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntée paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagée punggong buet, nyang saboh cit ka meuteuriteuek ka idong nyan na. Pokok jih ka idong teuriteuek na. Ka teuma meugantung péng-péng na. Nyan geulhok Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureuëng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue payah. Tapi hana Teungku. Nya jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jitu'oh terima kasih cit. Hana jitu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tu'oh udeb Pak Geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pi Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik pom pum ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajok geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pi geuchik. Gaji na BO gak nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeubôh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpu bak Pak Geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Uta na pakat. Geukheun bak peurumoh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Peumanyang lom ka sut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan nyoe. Lôn kon eungkôt kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pi Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Geuseuôt lakoe, "Nyoe Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droeneuh lagèe nyan seuôt. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah." I Pak Geuchik lagèe Ramadiah ulèe laju. Geuseuôt di Pak Geuchik, seungab, geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até geulang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah bah salah kèe. Leupah nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh, pala uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakin teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Oh, malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyan tu beh. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan bak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Trok blah deh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabe-sabe geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, Uroe nyoe na lom mantong nyan. Pat takue. Ipreh geuchik, meunyoe hana geutamong geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh troh geuchik. Meunan troh geuchik, kupi boh manok teuba beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih pat geuchik ha, keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng ha. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, geuchik ka habéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh nyan. Pok göt ka, nyang seulama na geuh nyan, geu jalan-jalan, geu peugah nyang beurokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka butron mandum, nyang seulama geuchik nyoe. Nyang beureh dah bak geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh bak geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju bak geuchik. Nyoe terima kasih kamoe bak geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh bak geuchik. Ya, udah, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka bak geuchik, ho geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takue ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe, meuterima kasih keu lakoe. Oh, jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Na deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Uroe jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nanggung-nanggung lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabé. Ahli nyan tanyoe ureueng inong seumampu, nyang kon buet-buet thot, sampoe lé, rhah pingan, ata-ata thot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, ngeulat lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusti teungoh geusampoe broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungoh that. Keubah peunyampôh, ya éh. Ya éh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, ya éh ju. Jeuet taéh meusti teungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh. Ya sambong lom sampoe. Jeuet lom kan? Meusti seumeurah. Uma teungoh that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata, paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah ka meutamah ngon lom, jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya éh u i gampông, éh u, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pubah lé gob, ipok geuroi. Nyang manyang teungku ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atawa na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, ngum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudong bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh jak nom-nom yè madeueng ideh jak kalon-kalon nyan. Idroeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, ka ma manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam.